Jawali. Nah, nika ampun sané banget. Pinget niki, pun. Kemarin napi manten pamlapasé, bantené? Sané di sampun lintang niki nganggén taman, ampun. Anggén taman. Nggih. Di napi, di Melaspas apa di Pujawaliné? Di Pujawali. Ba anggén taman. Nggih. Ah, mangkin situasi ngelah pipis ngaé taman apa sing, kénten? Nah, nika ampun sané. Maka konsepnya Isa Sakti Desa Kala Tato, tidak ada kewajiban Anda membuat banten taman kalau puranya belum ngenteg linggih, karena tingkat podal ada tiga, nyepén, jelih, nadi. Nah, nika, Bang. Yang namanya nyepén adalah mungkin tumpeng 11 kesepakatan kita. Kalau tergantung jumlah kuda sakti, kuda kramané. 90 tuh. 90, boleh menggunakan tumpeng 11. Dan kemudian Over the edge, feel like I'm floating through. Purnama ti dan Perwani itu. Jadi dengan demikian abe kan tuh gagak anungsung pati, kemudian catuspata pamanggahan, abe kan itu. Kita sudah dapat atur. Bahkan, dong niki nak lisen muput di Keramitan, desanya Gus Haji di bagian utara, di Pangkung Kardu, semut sedulur di abe kan? Sing kéngkén. Jadi kalau kita sekarang mari kita ikut semut sedulur, jangan yang urip 14 dan 13. Ke sapa nika? Sampun, Mangku? Malih wénten kekalih manten. Silahkan, nomor 3. Nggih. Nomor 3. Maksudnya gelem nyanan Mangku biyen takon lewat WA sareng nangsir. Karena sering komunikasi ini. Inggih. Apa? Ya, saya muput nelpon malah. Tapi sing ada 10% masa. Silakan kok, nggih, Pak Kadek. Ini yang ketiga, ketika ngunggahan di wayang. Iki setelah 11 hari, kadang 12, kadang bulan pitung dina nika, di wayang yang baru nika simbolnya kepralina. Nggih. Nah, apakah pemangku niki wenang nguncarang puja pralina nika, Ratu? Nggih. Nah, pencerahan nika, Ratu. Pun. Inggih. Mangku bukan merelina atma. Mangku adalah merelina unsur materi. Merelina bukan membunuh, mengembalikan kepada asalnya. Di dalam teks disebut praliante. Menjadi pralina. Pralina itu bukan membunuh, mengembalikan proses penguraian ke sumber asalnya. Boleh nggak? Boleh. Put peti aja ku boleh kok, mang ung ang nama ang, ung mang nama ung ang. Boleh. Pun. Wih, malih asiki, Ratu. Ya, langsung satu-satu. Titiang tadi dengar, kita Sang Dewa Pitara mulihakena ring swarganira. Ring swarga loka, ring surya loka, Indra loka, ring Brahma loka, Wisnu loka, Iswara loka. Nggih. Napikah wénten perbedaan-perbedaan di dalam loka-loka punika, Ratu? Nunas penjelasan inggih. Kalau kita bicara masalah loka, berarti kita bicara lokus, tempat. Iya. Ada tempat materi, ada tempat psikis. Ruang pikiran. Jelas ruang pikiran berbeda, Mangku. Oke, maka selama pikiran ada, tetap masih ada surya, indra, loka, dan sebagainya. Maka tugas kita hentikan pikiran, Anda tidak akan masuk, Anda akan masuk satu pintu saja. Maka saya sering bilang bisa bingung, atma itu ada opsi, multiple choice tuh. Pilihlah sorga, pilihlah moksa, pilihlah sunya. Bingung atma, lebih baik gua pilih KP aja gitu dia. Ya. Inggih. Tapi yang jelas kan tingkat pemahaman ini penting bagi kita yang akan menjelang mati. Niki benar sekali dalam Weda. Om Wayor Anila Amerta Mate Danam Basmantam sana kelebu. Jangan ingat pada tubuhnya telah terbakar oleh api kemudian menjadi abu diterbangkan. Ingatlah engkau pada Omkara. Maka yang makiré mati tolong bisiki Om, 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 gitu kan? Supaya ini kan. Nggih. Inggih, Ratu. Nggih, menika manten damuan, Ratu. Nggih. Pang ten titiang disebut serakah, Ratu. Nggih. Titiang sineb, Om Santi, nggih. Santi, Santi. Binya piano ada waktu sampai waktu kita tentukan, sing ada mengatakan kita mangku. Nggih, boleh kembali untuk memperkaya yang lain. Silakan, tiosan. Baik, nggih. Om Swastiastu. Swastiastu, nama dué? Nengah Suta. Nengah Suta. Nggih, titiang kelian adat niki nggih. Nggih. Pengen tiang tanyakan niki langsung kemanten niki ring Ida Anak Lingsir. Masalah membangun pura. Jika udah dilukar pura itu, Nah. Itu pernah ada pura. Nggih. Sekarang dirapuh. Dirapuh, udah dibangun kembali. Nggih, harus. Sudah setiap tahun belum dienteg linggih, kénten. Ada sudah dibangun. Udah. Terus? Sudah selesai. Kalau untuk pusatnya sudah genep Ida. Hah? Semua ada sama Balai Kukel sudah selesai nika. Oke. Nika. Nah, sudah gitu yang kedua di Pura Dalem juga lagi membangun. Itu udah dirapuh semua. Oke. Linggih dan sudah 75% nika. Sudah 75% nika, hampir selesai. Belum ada Balai Kukelnya. Nah, kami ingin nanyakan yang mana harus dienteg linggih duluan, apakah di puseh, apakah bisa di dalem? Nah, yang kami ingin jelaskan, apakah harus genep pelinggihnya nika wau ngenteg linggih? Nggih. Nah, yang kedua niki yang nanyakan masalah kematian niki nggih. Madué layon nika. Bawa dulu mic-nya, saya akan jawab dulu masalah pura dulu. Begini, pura udah dibangun, kemudian karena situasi berarti harus direhab, dibongkar total. Dalam sastra Déwa Tatwa, yén ana priangan déwa tan mapedagingan liwala ring awarsa adika krawa dening Buta Kubanda. Sang Detya dan Buta Kubanda yang menguasai. Maka dengan demikian, kalau pura sudah rampung, lakukan mendem pedagingan. Harus itu. Mengapa? Itu benda mati semua. Ada nang lah turus lumbung nu sing mapedagingan, tapi hidup turusnya kan. Sementara ini mati, kita menyembah batu nih. Dan kayu, apalagi belum misi memakuh. Maka dalam konsep pemakuhan ada ngantukang Dewan Taru yang bernama Banaspati. Maka ditu ring sajeroning pemakuhan lengkap ayat pemlaspat daging siap sapa lakén. Apa siap sapa lakén? Siap luh muani putih kuning. Pemlapasnya adalah bébék maguling matancab orti, misi tumpeng guru. Itu ada tandingannya. Ya. Ini dia melaspas, menyucikan, makuh niki adalah ngembalikan Dewan Taru yang ada kita pakai pang sing nu bangkén kayu. Itu dasarnya. Maka dengan demikian agar tidak di umah Detya Kubanda pendem pedaging berangkat ya koné puseh nggih. Kan bendang jangan tak ledo kadé liwat dasa tiban nah nikal ben poknya. Kan untuk di dalam, kalau kita mau ngenteg linggih, selesaikan pelinggih di dalam, dalam malu ngenteg linggih. Karena dalam itu perwujudan Rudra Durga Dewi, maka itu somiang malu Ida Betara Durga. Dikuasa cari punika wak Sang Hyang Bhairawa niki pang nyidang raga nyemak gaé niki kabaosnya, Pak. Setondén nyemak karya di dalam, karya ngenteg linggih dalam harus ngabén malu kénten ayu sira ngupa anu. Nangun karya ayu yan kantun kita kantun adrué taul surup maring siti darani pragat dalam malu. Begitu ngabén. Begitu mara ngenteg linggih di dalam, mara ngenteg linggih di désa jak puseh niki ada upacara daging upacara ngusaba désa mapahayu nini. Maka kalau ada pelinggih di suang-suang belum selesai, lakukanlah itu pada pengenteg linggih di désa. Cepok tuh kayak pun di rumah sut kéto nyongcong, biar silahkan Pak kalian. Ampun, lanjut. Yang kedua masalah kelayu sekarang. Nggih. Di kami masyarakat kadang-kadang ada yang ingin cepat, ada yang ingin Ada yang ingin cepat, ada yang ingin mengikuti sastra. Sastra istilahnya perwani, purnama, tilem, kala gotongan, semut sedulur, pepedan ika ten margianga yan ané, napi wastané ning manut mengikuti, kéngin, nggih, terus, sastra, nggih. Ané ten tiang mau lebih cepat. Apa ngapé? Sekarang pun saya pingin berjalan, tilem pun kadang-kadang kami tempuh. Nggih, harus. Nika. Nah, yang mana bagusnya, kénten. Karena masyarakat kami pingin yang cepat. Pas hari tilem, tiang pingin dibawa sekarang. Kami sebagai pengurus nggak bisa menolak. Lebih cepat ya lebih bagus gitu. Puniki. Pas tilem kadang-kadang nika, kénten. Begini. Kalau kita masih bisa mengupayakan hari yang baik, karena niki mengapain keburu-buru, didoakan saja dengan dewasa yang baik, banten yang benar. Karena niki padewasan yang benar belum tentu juga. Maka dengan demikian, kalau ingin mempercepat tidak di rumah, memang ada sasa, ayo sira nyekeh layon liwar ring salek, jangan sampai menaruh jenazah di rumah lebih dari sebulan. Geseng juga, pramangke yadiastu tanpa bia. Permasalahannya ada lontar uger-uger. Kalau dipercepat untuk ngaben, pasah tidak boleh ngentas. Nggih, niki penting niki untuk apa dewasa? Nggih. Nah, apalagi semut sidulur kalau gotongan, ngiring ngantos. Tapi kalau memang lama padewasan rauh, tapi tetap ada istilah padewasan 1 minggu yang berdasar tetap saja ada. Ndak usah khawatir. Misalnya Galungan, boleh nguncal balung di Gianyar, sing ada nak bani ngaben, yang bes udah keluar pegat uakan bareng ngaben. Tapi setelah kita lihat di Sumer, hari Minggu kalau nggak salah nih, ke Minggu apa Senin Galungan boleh ngaben, Selasa Kuningan boleh ngaben, wus pemacekan. Oke, maka ada dewasa yang memang siap saji. Oke. Saya sudah banyak kirim tentang wariga tika-tika itu kok. Oh, memang tolong dibagikan ya, ampun, merasa benah pedidi pang sing keselak. Nggih. Udah ya. Nah, jadi kalau pasar, ada lagi pertanyaan lain? Ah, nika belakang ya. Inggih, nawegang titiang ring Ratu. Ya, harus. Tiang nama Pak Sukunadi, adat saking HTI, Nggih. Negara Batin. Titiang wénten sané tunasang titiang niki saindikan pura titiang gitu ring désa titiang HTI. Pura napi nika? Pura Puseh. Inggih. Sampun maplaspas, sané banget tunasang titiang indik upakaranipun. Sampun napi yang san patut kamargiang. Napi kena sapi nganggon suci manten, napi sampun nganggen taman pergemal, kénten sané tunasang titiang. Di napi ya, di napi banten, di odalan? Di piodal niki. Oke. Tanggal 10 bulan 10 niki purnama kedasa. Pun. Nggih, amun nika sané tunas. Inggih. Setiap pelinggih yang sudah selesai jajarannya, jajar kemiri, napi wajib hukumnya diplapas. Berarti sudah suci. Ampun. Walaupun sudah diplapas, sudah suci, tapi sebenarnya secara logika belum boleh ngaé upacara puja wali. Odalan. Mengapa puja wali hadir berdasarkan pangenteg linggih? Ngenteg linggih adalah lahir secara spiritual Ida Betara. Yén manusa madan maweton Ida Betara katuran puja wali. Namun demikian, kalau belum juga ada mapancalingga, mapanyegjeg, kan gini, kalau upacaranya besar, mangda ten gamang juga mana dadi genang pinget, tapi tidak puja wali. Nah, nika ampun sané banget. Pinget niki, Bon. Kemarin napi manten pamlapasé, bantené? Sané di sampun lintang niki nganggén taman ampun. Anggén taman. Nggih. Di napi, di mlaspas apa di puja waliné? Di puja wali. Bo anggén taman. Nggih. Ah, mangkin situasi ngelah pipis ngaé taman apa sing, kénten? Nika ampun sané. Maka konsepnya isa sakti desa kala tato tidak ada kewajiban Anda membuat banten taman kalau puranya belum ngenteg linggih, karena tingkat podal ada tiga, nyepén, jelih, nadi. Nah, nika, Bang. Yang namanya nyepén adalah mungkin tumpeng 11 kesepakatan kita. Kalau tergantung jumlah, kuda sakti, kuda kramané. 90 tuh. 90, boleh menggunakan tumpeng 11. Dan kemudian ketika dia nadi, mindo pisan namanya, mangkin nyepén, bin 6 bulan nadi, apa nika? Itu ketika sudah ngenteg linggih. Itu aturan mainnya. Ya, silahkan menggunakan pula gembal. Nanti ada puja wali nadi. Ini kan jelih niki. Yang nadi itu jika di napi odalané. Purnama kedasa. Kalau purnama berarti nangkan purnama mestinya piodalan nadi terus. Tapi kita harus punya siklus. Mungkin empat kali puja wali kita buat upacara bebangkit. 10 kali kita nyatur. Itu bagi yang sudah ngenteg linggih. Ini kan belum ngenteg linggih. Beres. Nah, kangguang ayaban pula gembal maksimal. Nggih, nika mangda janten. Sampun? Titiang ngamargiang, nggih. Inggih, nika sampun. Nak Betara sing ten komplain, cap cai jaturan Betara. Yang aturang salam pangayu bagia. Om Swastiastu. Namanya siapa? Titiang Kadek Arya Karjita, titiang kelian adat Karangagung, asal titiang ring Bali, titiang panjak Iratu saking Lebih. Hah? Panjak Iratu titiang saking Lebih. Panaknya siapa? Ida Pandita. Ndak anak kandung siapa? Titiang cucun pekak modern kénten. Pekak modern? Nggih, kénten Ratu. Pekak modern dari Pandé? Dari Arya nika, Ida. Dari Blangsinga? Nggih. Oh, itu dah darah saya dari Blangsinga, berarti ini saudara saya nih. Nawegang niki Ida, sané kapertama, rasa gargita pisan manah titiang kacunduk Iratu driki ring genah titiang ring Banjit puniki. Titiang mewakili semeton titiang ring Lebih taler ring Seronggo kénten. Driki makéh semeton. Daripada ayah saya teman sekelasnya ada di sini. Sira nika Ida? Enggak, mana, di mana saya ketemu dulu tuh? Niki makéh panglingsir saking Lebih taler Seronggo kénten. Di sana dulu di Cakra. Cakra ring Lampung Tengah nika. RSP 15 ya? Nggih, Ida. Niki Ida, ampurayang kénten. Saking inuni titiang tunjuk tangan kénten wastané. Takut titiang ten molihang galah kénten. Ampurayang. Sané jagi atur pitakén titiang ring Ida. Niki terkait pura dalem titiang puniki ring jagat niki, ring Bali Tengah puniki, jagi pacang ngenteg linggih. Ya. Sakémaon sané mangkin kari mataki-taki indik ngumpul prabea punika kénten. Ya. Nanging di dalam sajeroning mataki-taki puniki, titiang jagi pacang matur duaning wénten katiba Iratu jagi mriki ring genah Banjit puniki kénten. Punika indik jagi pacang ngenteg linggih punika, napi kéh sétra punika harus bersih kocap, bersih dalam arti nénten wénten sané kari matanem irika kénten. Napi harus sampun sami maabénang kénten. Nah, nika sané kapertama, sané kaping kalihné, riki ring jagat Bali Tengah puniki antara dalem sareng Rajapati punika matiosan. Rajapati genahnyané ring pangulun sétra kira-kira 150 meter dari pura dalem kénten. Nah, sané takénang titiang, piodalan ring dalem puniki napi kéh harus dadosang asiki sareng ring Prajapati, napi harus ngodalin asiki-siki ring galah sané matiosan kénten. Nika dumun sané jagi takénang titiang. Inggih, titiang matur suksma. Nggih, kita kembali ke Aji Swamanala ya, dijelaskan di situ sebuah juklak yang memang harus dikatakan. Yén pua sira arepan anangun karya ayu, jika kamu ingin membuat karya ayu, ayu kita druwé taulan surup maring siti, da saja nu ngelah tetanem betén pertiwi. Jangankan karya ayu ngenteg linggih di Kahyangan Tiga, di rumah saja kita tidak boleh potong gigi kalau kita masih punya tetaneman. Sing dadi potong gigi jumah lamun nu tetanemné ada di sétra. Nggih, angaya pua sira Sang Hyang Atma matemahaken buta cuil mabo banyak. Anyamat ménak pua sira, amangan angina ménak tan mawruha pua sira maring kaluuran, kanten karumah kata letek ibu eng demen awak pésta sing nginget awak kén leluhur awak nu betén merenges gitu loh. Wénten malih kidik atur titiang. Nggih. Duaning sétra puniki ring Bali Tengah puniki duénang sareng tigang adat puniki. Nggih. Wénten adat titiang taler Sari Agung taler Lebu Kerta. Nggih. Titiang iriki mapinunas duaning driki sané kamargiang punika pangabénan masal. Nggih. Sakémaon indik galah pangabénan punika nénten dados asiki nanging matios-tiosan sami-sami madué galah. Nggih, mangkin tanya, apakah sétra itu pura dalamnya satu? Apakah desa yang ikut masétra di itu punya dalem tersendiri? Nénten, wantah asiki dalem taler sétra punika. Maka kalau dalamnya satu dengan yang lain berarti anak satu desa kan. Berarti dalem itu kan diempon oleh desa yang lain juga. Nah, maka pacok malu satuan. Bersihkan itu dulu. Masih itu sia-sia. Atau kita lakukan ngabén yang paling kecil kanggoang ngrapuh. Nggak, tahun 63 kan begitu, ketika Pura Besakih ada karya ini ya dibersihkan semua. Atau secara tidak langsung ada apa, nyengker sétra. Kalau masih ingin terpaksa harus ini, tetap ada solusi. Nika sané jagi lungsur titiang. Ampun niki nyengker sétra, ada tebas pemegat semaya isinya di dalamnya nggih. Pegat semaya pati pang sing raga pegat malu semaya niki nunas kén Ida Betara Dalem. Nggih. Sané mangkin sané jagi ngamargiang nyengker sétra punika sira sané ngamargiang, Ida? Lah sulinggih lah kemampuan untuk itu. Nggih. Nyengkernya artinya keluar rohnya tidak boleh, tapi kalau masuk boleh. Kenapa? Ada pas sedang susuk nyengker karya, mati terus kija aba. Nggih, sama ketika masuk bandara, pintuné masuk tuh oleh pesu kan sing dadi tuh ini kéné tuh. Nggih. Hindu itu sangat fleksibel. Inggih, wantah sampun titiang sampun ngemolihang pamargi sané dahating becik kénten. Sané mangkin sané nyengker punika nak lingsir kénten. Sané mangkin ritatkala sampun netegang ngawit nyengker punika kénten, Ratu? Patut nggih, begitu netegin langsung nyengker. Nggih, nyengker yang dari luar tidak bisa keluar, tapi yang dari luar bisa masuk. Dalam kategori kita masih mulai nyengker mapangalang sasih, ada né mati, kija aba makancing sétra tuh. Tetap bisa masuk dari luar, tapi keluar dari dalam nggak bisa. Nunas ica, nanti sudah selesai kita kembali bebaskan. Inggih Ratu, suksema. Duaning manah titiang kalintangin tambet, Ratu. Ida, titiang ampurayang titiang cucut matur kénten. Niki nyengker minakadi sampun katutup iwau sampun piragiang titiang. Nanging minakadi wénten sané padem, berarti dianggap sirep dumun, mungkin dados formalin utawi esin dumun ring genah soang-soang. Sapunika pamarginé, Ida? Ayo nyekeh layon liwaring salék. Tidak boleh nyekeh layon lewat dari sebulan. Silahkan silibin langsung aja masuk bawa ke sétra dengan catatan sang rohnya biarkan di rumah dulu. Ulapin malu atmané ban sangga urip. Né jang jumah. Da aba ke sétra, kalau sudah sétra nitip kén Betara Prajapati, sementara beliau punya hajatan. Karena désa apa dalem dengan Prajapati itu dalamnya apa, Prajapati subordinatnya, bagiannya. Maka jangan sampai odalan berbeda gitu. Nggih. Jadi bagian dia, cari istilah niki rajanya pejabat eselon 1 nih, eselon 2 nih betén gitu loh. Ya, ini dengan demikian tetap atmannya ulapin jang jumah pang dadi raga memunjung tiap hari di rumah. Badannya titip di sétra. Niki namanya memaling sementara dulu, membawa ke sana, nyulubin alias nyilibin apa? Yadiastun sampun masengker dados kamargiang nyulubin punika. Dados, makanya dibuka masuk boleh, dibuka keluar ndak boleh gitu. Pun? Sané kaping kalih, sakadi atur titiang iwau, duaning niki ring Prajapati puniki nénten wénten tegak piodalannyané, napi mawinang nénten wénten tegak piodalan, duaning durung madué jan banggul irika ring Prajapati. Sederhana omongan tadi, dia bagian dari dalem, ndak usah dibuatkan tegal odal sendiri, bendan yang ngeteg linggih mapanca lingga, mapanyegjag, mareng odal baru nika. Nggih, dia kan bagian daripada dalem. Karena fungsi dalem itu salah satu pemerelina menerima apa, roh-roh yang belum disucikan, beliaulah yang punya Prajapati itu, ya. Iya, ning jagi ngaryanin jan banggul, napi ké patut nika, Ida? Dados Mangku Kortino adané. Terutama apa, ngulapin atma tuh gaéné nika, nggih. Tapi bukan berarti ngatur puja bantas pingan odal di dalem itu bareng cepok karyan, kira nggih. Suksema niki Ida, wénten malih siki jagi atur. Nggih, nggih, nggih. Yang terakhir ya. Nggih, terakhir puniki Ratu. Nggih, sampai udah jam 1.30 hampir nih. 12.30 waktu nih. Nggih. Ampurayang puniki. Nyusun literatur mangkin jeg terus mamargi kan, maka sulinggih disebut merek Djarum Super, jarang di rumah suka pergi gitu loh. Nggih, semeton sareng sami, apalagi semeton Aisyah dari Lebih, jadi emosi daerah menjadi sangat kental di luar daerah. Saya orang Lebih, Ratu madué oka pasti begitu bahasa. Coba jumah sambat sara raga sing gitu. Karena apa? Ida Acarya pasek gitu. Saya Arya gitu dah dia. Kadang-kadang kita bertengkar di sini, teko ané, ané apa gitu. Saling nyumah sih, saya sendiri kan juang ke juang, makedengat lo dengan Arya. Makanya saya itu cacat nih. Dari Arya kumpik saya kawin ke sana. Kemudian dari Arya kawin ke saya gitu. Makin Adi Mindon nih, bibiknya ini anak saya Pengiring lain juga ke Arya. Kita mau ngomong apa? Jadi darah kita sudah campuran ini, maka jangan bilang darah biru, hanya ayam yang kari mati darahnya biru gitu. Saya kira demikian, nggih, nak isin menawi sapunika dumun semeton sareng sami riki ring Lampung, mudah-mudahan tidak terasa niki tidak ada yang beranjak di tempat duduknya ini, sudah berakar pantatnya kata orang Sulawesi. Dumadak pertemuan ini bukan pertemuan yang terakhir. Di hari akan datang kita bisa sua, kalau tidak ya bisalah di WA, tapi WA malih pidan titiang dados ngubungin kénten angké langsung WA udah nyawab negak sing maan di griya. Kemarin 2 hari 3 hari di Lampung, abis itu open house lagi di rumah, uli lemah peteng sana. Sing takona Ida sampun merarian, ngampun akéh-akéh ngambil pemargi pang ten sungkan memunyi tara awaké don aké tangkil pang maan sirep sulingé kagét wan. Ngemang saran yes gitu. Kalau raga dieksploitasi to. Yin bersyukur dadi sulingé sing ada nak nuur ngulah buyung di griya. Coba tanya Nenek, Suendra datang pas puja wali di griya. Saya ndak jadi tuan rumah, saya muput ping 3 malamnya diksa melayani diri sendiri loh. Kita kebatin makan aja. Ida istri ngleneng, ida lanang ngleneng gitu nih. Maka dua ngelah kotak penyimpan uang nih. Inggih, belum lagi kita keluar daerah, terutama kalau niki udah anggaplah, jangan sedih ya kalau kuang ndak memadai. Saudara di Jawa jauh di bawah. Maka saya dapat punia, saya kembalikan lagi semeton Jawa untuk biar bisa kita seimbang. Makanya semeton dari Jawa jangan dibeban ngai makedap-kedap ya. Yén dot nggih pemujaan luhur jeg tunggalang di besik di kayangan jagat, gana candi sik selesai bagian kemulan agung sik. Cuma biar ngai makedap-kedap. Kenapa? Style gaya mereka bukan gaya kita orang Bali. Ini penting ini pemetaan. Raga Bali kan suba kéweh beperas penyeneng guling bebangkit pengurusang bangtan, nas pengangjit sakit. Udah nggak? Apalagi ibunya ini beda bapaknya. Ki apa ki, Mas? Nggak roh aku. Terus iki nggak roh-roh wae piye to mana kalau ning kulo wae sih. Ini ndak tahu itu ndak tahu, lebih baik ikut saya lah kan gitu ya. Nggih. Tapi yang jelas tetap Pak Gede jauh lebih bisa menarik karena memang daya tariknya luar biasa. Masih gini, masih kompres, masih murni dia. Nggih, semeton sareng sami, amunika dumun, ngiring rauh riki dumun de pandita nyarengin pasadu ajeng, ya, bersimakrama, bersilaturahmi kalau bahasa Islam. Dumadak kita bisa sua kembali dan berikan kesehatan, itulah kekayaan yang luar biasa. Nggih, Om Santi, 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 Om Santi. Ida Mpu Nabi Acarya Nanda sané sampun memberikan pencerahan kepada, nggih, suksma niki. Sareng pinandita, mungkin pandita juga niki sareng ikut tercerahkan, semeton tiang sareng sami, tokoh masyarakat, klian adat, parisada, WHDI niki sampun polih pencerahan niki, dumugi bermanfaat untuk kita semua. Dan tiang atas nama pembawa acara dan sekaligus inisiator daripada kegiatan ini ngaturang suksma banget kepada PSN Kabupaten Way Kanan niki yang sudah bekerja juga banting tulang sampai malam menyiapkan acara niki. Jero Mangku niki ngangkat kursi juga niki, Ratu. Saking niki semangat untuk melaksanakan niki acara, Ketua Parisada Kabupaten niki yang sudah banyak juga membantu dan bersinergi untuk menyelesaikan acara ini, dan semua pihak niki yang sudah urun rembug berdana punia untuk menyukseskan acara niki. Tiang atas nama umat niki ngaturang suksma banget ring sareng sami. Dan mangkin Ida Mpu niki jagi langsung mapamit, istirahat ajebos di tempatnya Pak Nyoman Karenu sambil berpersiapan untuk berangkat balik ke Bandar Lampung, karena besok harus mengisi acara lagi di Bandar Lampung, pertemuan klian adat se-Lampung dengan Pak Dirjen juga. Dan Pak Dirjen beliau yang langsung nelpon juga kemarin itu. Enten. Setelah ditelepon oke, baru surat menyusul. Dibalik-balik niki, karena nikilah astungkara aksesnya niki Ida Mpu sangat luar biasa niki. Dan niki bisa menjadi jembatan buat kita semua sehingga akses kita ke atas mudah-mudahan bisa lebih baik lagi untuk ke depannya. Dan astungkara. Saya sampaikan dengan Pak Dirjen, kalau masih Lampung perlu bantuan, saya akan merekomendasi. Nah, niki. Ya. Tepuk tangan dumun niki untuk kita semua. Nggih. Mudah-mudahan niki menjadi pintu tol buat kita umat, khususnya yang ada di Way Kanan niki, Astungkara. Nggih. Apunika mungkin yang tiang bisa sampaikan, tiang selaku pengantar acara niki pasti wénten kaiwangan, wénten kesalahan, tiang mohon maaf, ring Ida tiang mohon ampun. Tiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Foto bersama nggih. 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 Para undangan sampunang pamit, bin jebos wénten niki acara makan siang niki. Ampun disiapkan sama panitia. Suksma. Kita di atas sebagian, di bawah sebagian. Jadi dua tahapan niki. Satu, dua, tiga. Enak.